Terima kasih udah ngeklik video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Salam menonton. Dan untuk membuka acara pada hari ini, kita akan menampilkan palang pintu, tentunya yang tak lain dan tak bukan. Inilah dia penampilan palang pintu dari Tereng. Udah kelihatan kan orang-orang depan saya? Palang pintu dari mana? Palang pintu dari Beksi Teras Betawi. Berikan tepukan yang meriah. Woo! Masih ada? Ada, Bang. Kalau takut, minggir. Aduh, Bang. Ini agak cacingan, Bang. Kurang mantap. Baik, kalau begitu, Bang. Ya, Bang, jalan-jalan pinggir rawa. Jangan lupa beli soto. Di sini boleh baju tampang lo kayak Jawara, tapi sayang muka lo kayak Semangko. Biasa. Cakep banget. Padahal mah dia itu yang kayak suara ya. Hebat betul si alang-alang pada juga. Hari ini abang pada pulang dan pada bilang abang jaga. Ayo. Ini jangan follow, Bang. Oh iya. Emang kau pikir abang pulang burung gagak belum penting. Mendingan ayo pada pulang daripada yang sini gue bikin mati. Kalau orang maju terus. Biasanya kita beri maju terusin. Bang, jalan-jalan tinggi sawah, Bang, ada lubang hidung air tinggi. Maksudnya? Abang jangan coba-coba sama saya. Kalau ada lubang hidung abang saya tinggi. Jelas tinggal lu. Ya. Emang jalan-jalan ke pinggir sawah, burung celana biar kagak nyiprat. Lu coba-coba kecil lubang hidung gua, burung lu mesem. Oh, iya. Ayo dah. Emang ambil guru jam keras. Lu jangan bikin hati gua panas. Aja, Bang. Baik kalau begitu, Bang. Mundur ke pinggir kali, pasang kubu pakai galak. Di sini ngajak berantem, di sana ini ngajak berkelahi. Yang merubuh tanahnya kalah. Abang kalau mau ngomong-ngomong ngajak berkelahi dari tadi, ngapain pada pantun? Udah pasti kamu mukul sembarangan. Baik kalau begitu, Bang, bocah kelapa puan, Bang, main dadu puan bercermek. Hari ini, Bang, jatuh anak-anak belahar, Bang, mau diadu tepuk tangan biar rame-rame. Ayo dah. No, ketuanya sudah maju. Ketuanya. Udah siap, 3 keranjang setengah. Ya, anak-anak baru baju semua. Sudah pasti, ono ada ketuanya, ada wakil ketua. Siapa suruh maju? Ngadepin, Bang. Di. Wah, tuh, ubur-ubur datang. Makanya lu hati-hati. Ayo, ini bikin kecokokak ini. Coba itu. Hah? Bang, apa rasanya asuk? Lihat di malam. Coba itu. Kata muka lu pulang. Weh. Kembali merem. Bapaknya kebetul. Ini umurnya berapa ini? Ya, kagak tahu dia tampal sama bapak ketemu orang. Iya. Bang, kalau ngomong musik Jakarta diajak tebing lupa atas. Lu kalau ngomong jangan kata-kata, gua tabok kuping lu tidak kata. Iya. Iya. Jawara lapar. Baik. Muslim. Hei, kaki lu sungguh, awas. Ini gak ada BPJS-nya, hanya Bang Lurah. Ini mau berobat sendiri kalau lu luka sendiri ya. Bikin patah naik. Pakai golek, pakai golek. Nama lu boleh kesohor. Di sini hidung lu gua kena jodoh. Ayo lu. Coba pulang. Ya ini lu ada yang sendiri. Kemari boleh lubang hidung masih gua pancingin. Sebelum juga orang mau tiga jodoh, lubang hidung lu yang bikin. Sampai lu. Demen ya abang berantem. Kapan lagi lu lihat ada abang berantem? Iya, pakai golok kalau perlu. Apa? Ayo nggak apa-apa, pakai golok nggak apa-apa. Mau lihat ya perbuatan yang abang. Oke, kita terima kasih untuk Puisi Teras Betawi. Kagak mau kalah sekali. Ya ada tuh. Itu kemana rambutnya, Ul? Emang orang-orang itu kagak ada ini. Oh, itu bagaimana, Ul? Lawan banget. Lagi nongol abang. Masih nahan. Kagak berani dia. Ada gua sembur. Aduh, gua suruh maju. Gua suruh. Iya, juga apa? Polisi dan dari tadi. Bilang kalau nggak berani pulang. Bang jalan-jalan ke kampung Sentuh bebas beda enak rasanya. Bang kalau mau masuk nih lelaki dulu palang dadanya. Mari, Bang, musuhnya di mari. Kesurupan doang. Biarin, paling kesurupan. Bang anak gadis nyari tutup emaknya duduk di atas pangkat. Coba atau kalau pintu malam mereka. Ini hari gua pecah jadi tahu. Ya, kumat. Kita lagi bisa tel di mari. Awan. Dulu jadi malu-malu. Orang gila yang diperhatikan. Bang. Hati gue kembang kelapa di Betawi buat anak-anakan. Maksud lu? Biar ilmu gue masuk kelapa sekali gue pucus gue pakai berantakan. Bang, besok gue lari Jawa. Kahar rodanya dua. Maksudnya? Di sini lu boleh ngaku jago, di sini lu boleh ngaku jawara. Nih, tambahan yang ketiga. Oh. Siapa yang jaga? Mana bang? Nanti pakai baju mana? Bisa dagang. Gua boleh kaki gitu. Awas, abang lu dah lo. Kepala lu. Udah seret aja, seret udah buang kali-kali itu. Nah, sabi udah. Masukin lagi tambah dah. Makan doang banyak nambah mau sama jengkol. Hati-hati pakai boleh. Golok. Lu nantangin gua, lu nggak takut kantong pantat ketek gua. Indonesia ngomong aja. Sendiri Indonesia semua. Bang orang tua bagaikan keramat. Kalau ngomong jangan suka nyakitin hati. Maksudnya? Kata kantong pantat ketek lu beli gimana? Nyari gua bikin nasi. Matiin aja. Matiin. Besok kagak ada kantin aja lu. Masukin dus. Kirim ke Papua, kirim ke Papua. Gua mau begitu kalau begitu jadi ketawa. Ya. Ini beresik. Ya. Ketahuan jeleknya kan? Oh. Oh. Ayo, ajak ke Bapak bertanggung jawab. Bang, nih gua kasih jelas. Sepotong perak, sepotong mas. Maksud lu? Lu jangan bikin nanti gua panas. Gua cacak bikin nanas. Kang Buah. Emang mana korok tidur sendiri? Apa puan di kebun? Maksudnya? Kata lu pakai golok gua kagak bakal lari. Gua hadepin pakai tangan kosong. Kasih tahu. Udah paketin ke Cimawe. Kurang jauh lu ngumpetnya. Ngumpetnya kurang jauh. Woi. Habisin, serem, habisin. Habisin. Lawan lu habisin. Itu panas, Man. Baca dulu. Itu panas gitu kan. Disampein. Enggak ada. Ikutin gua. Ikutin gua. Wah. Ayo dulu. Buka gua. Cepet. Ayo. Mana? Bang, kalau masak sayur asam di atas kuali kembang kucing jatuh berguguran. Ini hari lo gua aja berkelahi. Lo nggak tahu mau bunuh sampai lubang kuburan. Enggak, saya kata dari tadi lo di sini kan dia. Bang, kalau kembang kucing jatuh berguguran, anak kancil berlari-lari. Maksudnya bang? Kata lu di lubang kuburan, yang kalah tanah gua kagak bakal lari. Yang lari ya di belakang kedua. Kasih tahu. Awas. Tuh lihat tuh, tuh. Ya. Masih dua. Balik. Lu kalau berani, lu. Kotak mata lu. Lu ngapa jadi buta huruf? Oh, jangan kang baso kali ini. Ngajar lu kursinya lawan juga ya. Lawan lu ini bukan ono, dasar berubur. Bang, kagak sia-sia kemari pakai peci hitam pasang pakau bikin orang sinting. Maksudnya? Bang, kalau gua udah kenal berantem, kongkong lu mau banting. Hei. Kongkong udah kagak ada, goblok. Emang lu beneran pasang pakau bikin orang sinting? Ya, tapi sayang bapak lu jadi banyak. Maksudnya, Bang? Lu mau gua banting, nih, lu lawan lu gitu. Udah lawan apa itu? Apa gua kata lu? Kalau orang kepikiran. Bang, lu gimana, Bang? Baik, Bang, kalau begini, Bang. Bang, ambil aja jalan. Jago putren, Bang, kelapain. Bang, ini jalan. Itu, Palura sama mulai anak-anak bareng pada minum, pada nyebutin. Baik, dah, kalau begitu. Bang, gua tekokak, gua melewa, lontong kurang banyak isi nih, Bang. Maksudnya, Bang? Kalau maksud kedatangan ayah beserta rombongan anak-anak bar banyak salah, Bang, mau dibukakan pintu maaf yang seluas-luas. Baik, kalau begitu, Bang, datang pokoknya itu. Baik, kalau ngapain? Rombongan Mahar dan baru pada datang. Alhamdulillah, sana.